Salut deoc'h tudoù, Yann Ildut ha Lisa amañ. Ar wech-mañ emañ e National Fitzgerald Park, da lâret eo un tamm muioc'h war-zu kornôg Esperañs. Tu vo d'ar sellet war ar gartenn ma fell deoc'h. Hag e-giz ma c'hellit gwelet eo ar park leun a glasted gant stêrioù hag ivez evel-just menezioù. Hag emaomp just tal-kichen ar mor, met diouzhtu c'hwi zo vont da welet Lisa 'neus kavet ul lec'h dreistordinal evidoc'h. Ret 'vo heuliañ anezhi gant ar c'harr da gentañ ha c'hwi 'welo ne lâran ket muioc'h. Met memes tra em eus-me ivez ur souezhadenn evidoc'h, c'hwi 'welo deuet on a-benn da filmañ loened deus ar mor ha c'hwi 'lâro din m'ho peus bet tro da welet al loened-se ur wech dija 'ba Breizh. Kenavo tudoù! Salut tudoù, setu erruet omp e Fitzgerald National Park. Setu ar pezh hon eus kavet just aze o pourmen etre ar gwez aze. Erruet omp war un dachenn gant torgennoù traezh. Neuze brav-kenañ eo kredet 'vez un tamm menezioù erc'h. Allez, deomp dezhi!